Azul fell-awen, ansuf yes-wen ay Imaziɣen akk anda ma tellam ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agi ay atmaten, ad wen-d-neḥku l'histoire i yeḍran di lgirra-nni, qqaren-as l'opération l'Oison Bleu. De toute façon, ay atmaten, akken i teẓram, di teswiɛt-nni, asgi i tebda lgirra, waḥed ccehrayen, en 54-nni, leǧwayeh-nni n mois de décembre, amek i texdem Fransa. Tejmeɛ-d lɣaci deg daxel ikamyunen s ddreɛ, bien sûr, s lqewwa n leslaḥ. Tṣewwer-iten bac ad d-tbeggen i l'opinion publique, i tusma i ddunit kamel, belli aql-aɣ ccɛeb n Lezzayer, ccɛeb n Fransa, atni ttɛicin d atmaten, belli wigi d-ikkren akka ad xedmen lgirra, d lɛibad i yellan d les voyous, c'est des voyous. C'est que d ayagi l'image i tebɣa ad tt-id-texdem Fransa. D acu, bien sûr, ur d-ddin ara daxel les photos-nni i d-xedmen, la propagande-nni i d-xedmen akkenni. Netta, llan lɛesker i d-iɛussen ccɛeb-nni, d luluf kan akkenni, reṣṣan-d fell-asen leslaḥ-nsen, ma la ur xdimen ara, ur ddin ara deg l'ordre akken i sen-d-fkan, ad t-wten s rrṣaṣ, ad t-nɣen. D acu, s la photo-agi xedmen akkagi, imir-nni zdat tura, uɣalen d luluf kan akkenni i d-yernan i tusma à l'UFLN, i ikecmen leṣfuf n l'UFLN, uɣalen après ɣeḍlen-d lḥenna kter i tusma deg ccɛeb n Lezzayer bac teṭṭaki Fransa. Après di teswiɛt-nni, win i yellan belli d lḥakem deg Lezzayer, di teswiɛt-nni le gouverneur n Alger, iruḥ yisem-is, bon, win inudan ad t-yaf, waqila Rougi i s-qqaren amek akkenni. Yexdem ttɛatib, i tusma yetturturi lɛibad, yexdem akk ayen imi yezmer bac ad yeḥbes lgirra n Lezzayer. De toute façon, alammi i nnejmaɛen dinna deg Fransa les responsables, nnan-as belli atan tura-agi ur tt-iḥbis ara wagini, ilaq-aɣ ad système nnaḍen. Yekker après, bac ad ɛawden le gouverneur Alger, xtaren après, xtaren yiwen qqaren-as Jacques Soustelle. Jacques Soustelle-agi-ni meɛruf ay atmaten belli s lekreh n dagla-s, i tusma yekreh Izzayriyen akken ilaq. Mer yettnifun iẓer ara, yeṭṭalay-iten am akken mačči d lɛibad akkit. Nnan-as après les responsables-nni, attan la chance-ik, akken ar d le gouverneur deg Lezzayer, ḍebber aqerru-ik d acu ara txedmeḍ, nefka-yak le feu vert, lmuhim kan ad tḥebseḍ l'UFLN-agi, lgirra-agi, l'UFLN, dɣa yellan akkin. Yekker après winna, yeddimar ixeddim-is dagi deg Lezzayer, d acu ara yexdem? Yenna-yasen déjà les responsables, yenna-yas lɣalaṭ i nexdem, yenna-yasen l'UFLN-agi neṭṭak-iten s lɛesker-nneɣ. Yenna-yas, de toute façon, nekkini ad ssufɣeɣ akk lɛesker deg l'affaire. Yenna-yas tura nekkini ilaq ad xedmeɣ i tusma ccɛeb n Lezzayer, ad imyiwat ccɛeb n Lezzayer. Yenna-yas zeg-s i tusma lɛesker-nneɣ ad ffɣen, tusma ad menɛen. Zeg-s ad myiwaten deg way gar-asen ad msfaken. Wa l'opinion internationale, ad d-nettban nekkni zeddigit. Yekker yebda taqsiṭ-is, yeṭṭal amek ara yexdem. Yextar yiwen akkenni, amek ara d-tiniḍ, lqayed akkenni, deg les renseignements-nsen. I wagini, yettaɣ lḥal yella deg tmurt n Leqbayel. Yella deg tmurt n Leqbayel, din i d-yekker, din i yeɣra, baba-s aṭas d enseignant dinna, waqila deg At Yeǧǧer. Asmi après yekker baba-s, uɣalen ar Fransa, dinna i yekcem les renseignements, yeffeɣ-d dinna d lqayed. Syin après iruḥ Soustelle-agi ɣur-s, ini-as a wlidi, ini-as bɣiɣ, ini-as ad xedmeɣ une opération deg tmurt n Leqbayel, ini-as ad nezwir deg tmurt n Leqbayel. Ini-as déjà c'est une chance, l'UFLN atan yexdem aṭunṭict, ini-as iferq Lezzayer, ini-as f setta lwilayat. Ini-as ad nezwir deg tmurt n Leqbayel. Comme tessneḍ mliḥ tamurt n Leqbayel, kečč zik-s i d-tekkreḍ. Ini-as ma nerra-yas après l'opération-agi deg tmurt n Leqbayel, ad tt-nesker gar l'UFLN, tusma ccɛeb d ccɛeb, ad myiwaten. Ini-as ad nuɣal ar lwilayat nniḍen, ad nxemmel la même chose. D'ailleurs, l'opération-agi-ni, isemma-yas, yefka-yas isem l'opération Oison Bleu. Ikker wagini, amexluq-agini, comme yessen tamurt n Leqbayel. Netta yella yiwen umeddakel-is d aqbayli, qqaren-as Ɛeccic Ṭaher, neɣ Ḥeccic Ṭaher. Akken iɣra netta yid-s. Yessen Ḥeccic-agini d lɛebd iḥemmlen Fransa, d lɛebd i yellan cool, bien sûr, yella, bien sûr, d akummerṣu deg Alger, neɣ la banlieue d'Alger. D'ailleurs, ini-k ma ad ihedder tarumit ur yesɛi wama, l'accent n teqbaylit ur tɛeqqleḍ ara belli d aqbayli. ɣer lḥeṭṭa-s akk, et cetera, yettɛic am uṛubu. Asmi i d-mlalen acḥal ur mẓaren ara, yenna-yas a wlidi, yenna-yas, netta yella yiwen umeddakel-is akken deg lḥebs, yenna-yas kan kečč deg les renseignements telliḍ, ilaq ad yi-d-tessufɣeḍ aḥbib-iw, yenna-yas, deg lḥebs. Yenna-yas winna, je suis d'accord, ad d-tessufɣeḍ aḥbib-ik deg lḥebs. D acu yesɛa yiwen ccerṭ, yenna-yas ad txedmeḍ yid-neɣ. Yenna-yas mačči d aɣbel. Yessufeɣ-as-d ameddakel-is deg lḥebs, qqimen, heddren akken, yenna-yas keččini akken i k-ssneɣ, akken i d-nekker, teẓriḍ aql-aɣ am atmaten. Yenna-yas tura ilaq ad ɣ-tɛawneḍ, yenna-yas le FLN-agi-nni, atan txemmeḍ-d lmuckil dagi deg Lezzayer. Yenna-yas nekkni nebɣa ad d-nrekriti, ad nexdem, ad ɣ-d-rekritiḍ wigad i yellan ḥemmlen Fransa. Yenna-yas ad ten-nger deg leṣfuf-agi le FLN, ad ninfiltri iqerrayen i le FLN bac ad neḥbes lgirra. Yenna-yas, de toute façon, les finances, pas de problème, leslaḥ, pas de problème, tedrib, pas de problème, ḍebber aqerru-k kan amek ara txedmeḍ. Yenna-yas ḥcic ṭṭaher-agi, yenna-yas mačči d aɣbel. Efk-iyi cwiṭ n lisaɛ, yenna-yas tesɛiḍ lweqt. Ruḥ kan, lmuhim ad nxemmel l'opération-agi-nni. Yenna-yas ayen yellan akk ad k-t-id-xedmeɣ. D acu ara yexdem ḥcic ṭṭaher? Iruḥ ar yiwen qqaren-as Ḥmed Uzayed. Ḥmed Uzayed-agi-nni d akumirsu dinna deg Iɛeẓẓugen. Comme ixeddem d le FLN, meɛna lɣaci yettbeggen-d iman-is, yessen ad ilɛeb rrul belli d aḥerki mliḥ akk yakk. Même lɣaci nwan-t d aḥerki d ṣṣeḥ. Netta réellement akk, c'est un espion le FLN gar lɣaci dinna. Yewweḍ wagi ɣur-s, yenna-yas, qqimen akken, yekcem restaurant-nni n Daglas neɣ lqahwa i yesɛa akken, qqimen ččan imekli, yenna-yas ḥwaǧeɣ-k. Anɛam, yenna-yas ha-tt Maṣer, ha-tt Maṣer. Déjà wagi, yessen amek i t-id-iger deg llɛeb. Imi qqimen akken, nɛawen ar imekli, ḥcic ṭṭaher akked Ḥmed Zidat. Netta yessen la façon as ara yehder. Yenna-yas amek ḥeqqa, deg wasmi tekker akka lgirra-agi, amek akka, le commerce, ma ça va? Yenna-yas ayen a gma, winna yessen ɛawen, ilɛeb-itt gar lɣaci, nwan-t akk lɣaci d aḥerki. Ḥmed Uzayed. Yenna-yas acu ara k-d-iniɣ a gma? Yenna-yas, wellah ar deg wasmi, yenna-yas a Rebbi le FLN-agi, yenna-yas ad d-imaṛi Rebbi lgirra-agi, yenna-yas aḥeqq Rebbi, ar ixeddim yenqas, aql-aɣ ça va pas, aql-aɣ akkagi. Yenna-yas ṣafi, jjini-k le FLN-agi? Yenna-yas bien sûr, jjini. Yenna-yas a xuya, nella ay iɛeddan, pas de problème, kulci iteddu bien, yenna-yas tura aql-aɣ kulci yeḥbes. Yenna-yas ihi tella la solution, yenna-yas d acu? Yenna-yas ad tɛiwneḍ ad d-nekri un maquis contre le FLN. Yenna-yas amek akka? Yenna-yas nekk d acu mi zemreɣ akka i k-t-id-xedmeɣ akka. Yenna-yas aɣbel zgi nekkini ara iḍebbren aqerru, kečč ad tḍebbreḍ lɣaci kan, wigad i yellan confiance. Yenna-yas les finances, ad tent-id-terr Fransa, les finances ar Fransa, yenna-yas même leslaḥ ar Fransa, kulci, yenna-yas aɣbel zgi, annect-agi. Yenna-yas kečč rekriti-d. Yenna-yas d acu ilaq-iyi lweqt, yenna-yas tesɛiḍ lweqt, ruḥ kan, mačči d aɣbel. Amek i yexdem après, Ḥmed Zidat-agi-nni? Ikuntakti imaren le surnom Daglas Braruc, ad ten-irḥem Rebbi akk ass-agi-nni. D netta imaren i d responsable dinna deg la région. Yenna-yas a wlidi, ha-tt Maṣer, ha-tt Maṣer, yeḥka-yas taqsiṭ n wagi d-iruḥen akka ɣur-s, amek i tebɣa ad texdem Fransa l'opération Ruisseau Bleu-agi, yenna-yas ilaq ad tesɛelmeḍ Krim Belqasem. Briruc iruḥ ar Krim Belqasem, yenna-yas ha-tt Maṣer, ha-tt Maṣer, tebɣa ad texdem Fransa dagina. Yenna-yas tebɣa ad texdem l'opération Ruisseau Bleu, am yiwet n wagar-nneɣ. Yenna-yas aɣbel. Kkren jemɛen lqiyada-nni akkit, bien sûr, deg lqiyada ddeqs i yellan, mačči d ayen ad d-tebdreḍ. De toute façon, gar-asen yella, bien sûr, aqerruy akk Krim Belqasem. Yella Briruc-agi-nni, yella Muḥend Saɛid, diɣen ad ten-irḥem Rebbi akkit. Qqaren-as Muḥend Saɛid, isem-is lgirra, Si Naṣer waqil i s-qqaren. Anwa i yellan akken nnaḍen, de toute façon qqimen, leqyada qqimen ad ẓren l'affaire-agi, comment ça se passe, ad mnaqacen fell-as. L'opération-agi tebɣa Fransa ad tt-texdem. Inṭeq-d Muḥend Saɛid, yenna-yas akkagi meqqar, yenna-yas aɣ-d-ban lxubbat-nni, les traîtres-nni, yenna-yas meqqar ad ten-nfak akkagi, ad nekkes aɣbel-nsen f tikkelt, ad terwi si lgirra-nneɣ. Yal yiwen d acu i d-yenna. Inṭeq-d Krim Belqasem, yenna-yas aytmaten, ilaq l'opération-agi, fkiɣ-tt-id Rebbi, yenna-yas d tunṭict. Yenna-yas ilaq ad tt-nprafuṭi. Kɛad akkagi ad d-rebben lɣaci, ad d-rnu leslaḥ iṣurdi, yenna-yas nesɛa lfayda tameqqrant, yenna-yas ad nelɛeb nekkni yes. Inṭeq-d Muḥend Saɛid d wiyaḍ akk, yenna-yas a wlidi, tura ad txerrbeḍ ṣṣura. Yenna-yas a wlidi, ad ṭṭfeɣ la responsabilité nekk. Yenna-yas taluft-agi nekk ara tt-ixemmen, nekk ara yeṭṭfen la responsabilité fell-as. Nnan-as après d'accord. Ikker après Abrarac-nni, yerra-d s wul i Brarac, ini-as ihi ad txedmeḍ l'opération-agi. Ini-as ccɣel-ik, ini-as ad textireḍ lɛibad akk i yellan confiance, mačči lɛibad i yellan menwala kan kan. Lɛibad vraiment teqwa teqrurt-nsen, ad ten-terrekrutim d wigini, ad nexdem l'opération n Daglan. Ixdem akkenni Briruc, bien sûr, ɛawnen-t wiyiḍ. Armi d-jemɛen les équipes lɛali deg lǧunud-nni. Ruḥen après, fkan-asen ismawen-nsen i Fransa, wwin-ten après Fransa, wwin-ten ar yiwen n lkun akkenni dɣa dinna, normalement deg Ɛeẓẓugen, anda akken i nuhan deg tmurt n Leqbayel. Wwin-ten ar dinna, dinna i tturturin lmujahidin. Dinna msakit bac ad terruysi l'opération n Dagla-nsen, iḥettem-iten lḥal, lǧunud-nni i rekrutin akkenni, ad tturturin deg watmaten-nsen, wid ṣebren, wid ṣebren, bac kan ad terruysi l'opération. Alammi d asmi sɛan yid-sen confiance, xlaṣ dayen nwan-nsen, i tmurt Fransa-nsen, daxel lkun-nni, strin-iten bien, et cetera. Kumasin après, ad ttlaḥaqen-asen-d leslaḥ, rennun-asen-d iṣurdiyen, et cetera. D acu nnan-asen, mi tenɣam yiwen deg lqiyada-agi, neɣ mi tenɣam yiwen deg le FLN, deg l'ALN, ini-as ad tceggɛem la photo n Dagla-s, ad tt-nẓer, les preuves. Nnan-as d'accord. Dinna après kumasin l'opération-nni. Kumasin après, Krim Belqasem iweṣṣa-ten chaque iḍ, ini-as ad yili rrṣaṣ, et cetera, zeɛma deg way gar-asen, bac ad Fransa, ad sen-d-tban i Fransa belli tekker deg way gar-asen tella, kumasin l'opération-nni ad terruysi. Ass-inna après, tkemmel akken l'opération-nni acḥal i tkemmel, mi nɣan yiwen ad ceggɛen la photo, mi nɣan yiwen ad ceggɛen la photo, alammi d asmi i tella l'erreur tamezwarut. L'erreur tamezwarut d acu? Nnan-as mi nɣan yiwen, yettaɣ lḥal, yettekki d Fransa. Win i yettekkin akkenni d Fransa, musan mliḥ gar Iṛumyen, après tefḍeḥ l'opération-nni, faqen tella quelque chose qui ne va pas. Faq les renseignements français. D acu ara texdem? Terni suivi akken lḥala tkumaṣi tettɛassa lkun-nni-nsen, iḍher-asen yiwen deg wigad-nni, chaque iḍ ad yeffeɣ, ad yawi, ad yemlil d yiwen l'AFN, ad yawi les renseignements ɣur-s. Din i ifaqen s twaɣit, belli tleɛɛeb yis-sen l'AFN, ad ddmen-d winna i yeffɣen akkenni, deg lkun-nni, kumasin tturturin-t. Alammi, bac ad d-ihder, ur d-ihdir ara, alammi d asmi yemmut s la torture, ad t-irḥem Rebbi. Akker ssinna, asmi yesla Krim Belqasem, ḥebsen l'opération-nni définitive, jemɛen-d kullec. Fransa après teffer l'opération-agi, mi teqqim secrète, tusemma d lefḍiḥa tameqqrant n Fransa. Ssinna après deffir wakkenni, d'ailleurs De Gaulle asmi yenna deg lcongrès, ini-as belli la somme am d-nni-as, Fransa akk i tt-iṭṭfen, ulac problème, et cetera. D acu ara yexdem Krim Belqasem? Yekker ixdem-asen après lcongrès, le 20 août 56-nni, ixdem-asen-t dɣa deg lcongrès, deg la Soummam akk, belli aql-aɣ ur teṭṭifem ara la Soummam, u tis snat yefḍeḥ-d l'opération-agi-nni i Fransa, belli ata xedmeɣ-awen leɛbeɣ yes-wen, tebɣam-d ad s-leɛbem yes-i, leɛbeɣ yes-wen. L'opération-agi, de toute façon, tesselḥ-d lǧebha acḥal. Acḥal kan akkenni leslaḥ i d-ikecmen, acḥal llebsa, acḥal kan akkenni iṣurdiyen, 2 millions waqila de francs di teswiɛt-nni neɣ akteṛ i d-ikecmen i l'UFLN d iṣurdiyen. Kra dagi akk deg Fransa i t-id-wwin bla ma tfaq Fransa. D tagi mi qqaren l'opération de l'Oison Bleu. Après, deffir wakkenni, Ḥmed Uzidat-agi yewwi Ṭaher Ḥcic ar yiwet n lɣaba, yenɣa-t s tlata terṣaṣin. Nwan-tt s tantrat, après taggara-agi-nni, après rran-as tusemma tajmilt, ufan belli mačči s tantrat, raya ziɣ s nationaliste ula netta, tunwin kan i t-nwan s tantrat. De toute façon, d tagi-nni mi qqaren l'opération l'Oison Bleu, aql-aɣ neḥka-yawen-tt-id, ɣas yella wayen i yenɣel deg imeslayen neɣ i yenɣel deg leḥwayeǧ nniḍen. De toute façon, deffir tedyant-agi-nni, Fransa, asmi tečča tiɣrit deg lɛefsa-agi, l'opération Oison Bleu, ur teḥbis ara dagi-nni. Tkumaṣi après waqila waḥed 24 heures, nettat tekkat tesbombardi amḍiq-nni deg Ɛeẓẓugen akk d wanda i teḍra l'opération-agi-nni. Deffir wakken, bien sûr, texdem aṭas les opérations, l'opération Jamal, teẓram acḥal i tesserwet dagi-nni. Mbeɛd la Bleuette. Deffir wakken xedmen, qqaren-as la Bleuette, lɛefsa i xedmen i lǧebha, bien sûr, i Si Ɛmiruc. Tagi-nni, ad wen-tt-id-neḥku, d taqsiṭ nniḍen, ad wen-tt-id-neḥku deg la vidéo nniḍen i d-iteddun. De toute façon, newweḍ-d ar taggara, teqsiṭ-nneɣ, nessaram teɛǧeb-awen. Neǧǧa-yawen lehna d talwit, ar tufat.